Oh, cielos. Es una cabaña en el bosque. Tenemos que escondernos ahí. No, amigo, no voy a entrar ahí. Me recuerda a una película de terror. ¿Qué película de terror? La que tiene la cabaña en el bosque. ¿Martes 13? No, la que tiene la cabaña en el bosque. ¿La matanza de Texas? No, la que tiene la cabaña en el bosque. ¿El aro? La que tiene la cabaña en el bosque. ¿El proyecto de la bruja de Blair? No, amigo, la que tiene la cabaña en el bosque. ¿La familia Monster? Esa no fue en el bosque, ni siquiera es una película. Oye, no tenemos tiempo para estupideces. Tenemos que llegar a esa cabaña en el bosque. Oh, cielos.